Salam alaikum وزير الفلاون. Juste attendez à peu près quelques 3 minutes, برك le temps d'apporter un verre d'eau. Un verre d'eau et je dois stabiliser mes mains parce que je suis sur راني مع caméra شوية sensible 4K, donc ça veut dire que je ne sais pas surtout مع Facebook à peu près, donc je ne sais pas si. Mais je dois ramener un verre d'eau ونبداو dans à peu près exactement 3 minutes. Voilà 3 minutes. 3 minutes راح نهضروا على زوج حوايج رابيدمون باللغتين، مشكل باللغه العربيه والفرنسيه. المهم نخلط شويه ومن بعد اون فوا. دونك ريستي ne bougez pas. بون 46 درك 48 بزايد سم. كون جيت بالاحمر راه طلعت 250. الجهل طغيان الجهل يا عماك. انه زعما ريان دي تو هذايا. سي جيسي سكون. اوكي. السلام عليكم أزول الفلاون. اليوم حبيت نهضر على زوج نقاط. اذا كان نقطع على الانترنت لانني جو سوي سور ريزو بوبليك، انني نرجع لانني باش ندفع يعني هالصور اللي ورايا، خاصه مع لا بلاتفورم تاع فيسبوك ne te permet pas beaucoup de faire beaucoup de choses. Donc le minimum pour pas. Donc à peu près je vais ne pas bouger. حبيت نتكلم على زوج حوايج، وزوج حوايج هذوما سي اولا واحد ماروكان كي فوني اون الجيري. فوالا كي فوني اون الجيري، مغربي جا الجزائر، اسمه بن شمسي، رضا بن شمسي. جا لو برومي اوت الجزائر وبقى لو برومي اوت حتى ل 9 اوت حكمته لا بوليس نتاع الجزائر. داوه ما عمليش انا، وجابوه وداوه ومن بعد قدموه للبروكيرور، والبروكيرور ديسيدي باش يرحله. فوالا لو بروكيرور ديسيدي كي سوا ديبورتي. شكون بن شمسي؟ بن شمسي رضا بن شمسي. قرينا في بعض المجلات تاع الجزائر باسكو هما كي سو ريسبونسابل ابارتي دو لا كابيتال دو نو سيفيليزي ولا دو نو يعطونا المعلومات. Donc, ils ont parlé de ce cas-là où ils ont présenté que c'est un cas يعني inadmissible à ce qu'on expulse. يعني هذه قضية، قدموا هذه القضية على أساس أنها لا نستطيع أن نرحل هذا الشخص. أولاً كاين دوز افوكا اللي كانوا معاه كي جو كوني ونحترمهم، ولست هنا للتعليق على حق الدفاع. حق الدفاع، هناك إنسان تم توقيفه يتدخل المحامي على بن شمسي وعلى حتى إسرائيلي لو يوقف في الجزائر. لو برينسيپ يونيفرسال، لا ديفونس يونيفرسال. المحامي هو دولي، المحاماة هي سي ان بروسيسيس يونيفرسال، سي ان ميكانيزم يونيفرسال، سي ان كولتور يونيفرسال.
دونك هذا السيد هذا حكموه وكان معاه محاميين على ما اظن باش يتبعوا القضيه تاعو. سور لو بلان ليغال يعني ان الجزائر من حقها، وكان كان نظام مفسد وفاسد فمن حقها ان ترحل اجنبي. Et elle n'est pas obligée de donner une explication à quiconque. Les États-Unis يرحلوا كل يوم كيما هكا نرد. Les États-Unis يرحلوا Donnez-moi juste une seconde s'il vous plaît, juste une seconde. Le temps de réduire un petit peu la résolution parce que ça bloque شوية. Je vais descendre un petit peu à une résolution de moins de pour mon visage. D'accord, donc je vais descendre encore à 480. Voilà. Très bien. Donc رحلوا هذا السيد ومن حق الدولة الجزائرية أن ترحله. شكون السيد هذا؟ واش جابو؟ وعلاه جا؟ السيد هذا قدموه ك تابع المسؤول الريسبونسابل مسؤول بن شمسي رضا. هو c'est un Marocain où il a eu la nationalité américaine dans une période un petit peu trouble. بن شمسي c'est un Marocain قدموه على اساس انه مسؤول في منظمه هيومن رايتس واتش. هيومن رايتس واتش هو مسؤول شمال افريقيا، وهو المكلف بالديمقراطيه في الجزائر وفي تونس وفي مصر، مش مكلف بالديمقراطيه في المغرب. اوكي، وعليه جا للجزائر، عليه جا باش يمشي للجزائر ان طونك ريسبونسابل تاع المنظمه هذه. علاش حنا عندنا مشكل في الصور تاع باش يصور هو الحراك؟ وعلاه عندنا مشكل حنا في الديمقراطيه عندنا حنايا باش يجينا واحد يسوبرفيزي الحراك؟ كاين الاف الصور في الانترنت ما عليه الا الذهاب الى الانترنت. التجاوزات تاع الشرطه في الجزائر اللي بريز en charge complètement, les dépassements ils sont pris en charge chaque jour. وتلقى les vidéos. Les Algériens ما عندهمش un déficit d'observation ou d'enquête ou de dénonciation pour que quelqu'un qui au lieu باش يروح عند المغرب نتاعو يجي عندنا يصور ويقدمونه على اساس انه مكلف بالديمقراطيه في تونس ولا. باحترامي للشعب المغربي، جو ne vise pas الشعب المغربي. على بالي مام اذا كان عندهم ناقصين شو ما اللي كريتيكيو رواحهم معولين علينا احنا نكريتيكو البلاد نتاعنا. مي جي دو ريسبي بور لو بيبل ماروكان، ان ريان افوار البيبل الماروكان، ما عنده حتى علاقه الشعب المغربي هنا. واش جابوا؟ جي يصور في الحراك الديمقراطيه في الجزائر لاباس. انا من حيز هنا ما شفتش مره المنظمات هذه خيرت جزائري مسؤول على منطقه. عجيب هذا. حتى المينابل تافهه من المشرق ريبريزونتونت تاع كارنيغي الجي اي سا سور ولا سا كوزين من المشرق عندهم ان بيرو ا بيروت ils sont responsables aussi de l'Algérie. Ils viennent عند سعيد بوتفليقه il amasse de l'argent pour faire des rapports sur l'Algérie. بيو سيرش عنده واحد اخر مش جزائري على الجيري، انتربرايز مش واحد اخر على الجيري، لا بوك مونديال مش جزائري. ما كاينش الجزائري هذا اليتيم هذا الرخيص هذا الجزائري. لو با كو نو سوم لي با كو نو سوم كو واحد يجي يصور اللي تصور. انت تاع الدروات لام تاع مرات يقدمك المسؤول المنظمه هذه اش دبليو ار هيومن رايتس واتش اش ار دبليو. انت اللي مقدميني كيما هكذا بعثوك. شكون اللي حطك؟ شكون اللي حطك؟ علاه مثلا جورناليست راح الجيريان راح للمغرب باش يصور القضيه تاع الزفزافه. إلا ايتي ديبورتي إليكو. نعود نكذب. وكان صحفي وقع له راح حتى هو يصور زعما. قالوا له بعثتك المخابرات الجزائريه. Ils lui ont dit comme ça.
Ben Chemsi, pourquoi il n'est pas envoyé par le Mukhabarat al-Maghribiya pour filmer, pour s'enquérir de la situation à Hirak? C'est façonné en quoi? On parle avec quoi? On va avec les activistes, on discute avec les gens, on a une idée, on fait un rapport classique déjà d'espionnage. Pourquoi le Maroc a peur du Hirak? Ça va venir chez toi, ya Malik. Ça va venir chez toi, مش مشكلة. احنا العثمانيين راحوا في 1830 والسعوديين مازالوا عندكم. Pourquoi ça va pas venir chez vous? Pourquoi? Est-ce que حقوق الإنسان احنا on prend en charge حقوق الإنسان في بلادنا. عندنا ضمير احنا. Nous dénonçons chaque jour. Nous dénonçons chaque jour احنا. شكون اللي dénonce خير منا؟ Nous dénonçons notre pouvoir. Mais ça nous regarde que nous. Que nous. نتقابضوا نتقاتلوا مع لقيت صالح نضربوا يوقع يطيح ما يطيح. سي نوتر افير. لا تصور عندي. ديجا احنا في مشاكل تاع الاجنبيه والايادي الاجنبيه، احنا ما ولاد بلاد ما منعناش ويعرفونا الناس. يزيد يجيني واحد envoyé par qui? Pour faire quoi? Subventionné par qui? Au profit de quoi? Si c'est né à une succursale qui appartient au service secret marocain. C'est une vérité. C'est cette vérité. J'ai عندي. Parce qu'on vous a présenté comme un opposant واحد الوقت. On vous a présenté comme un opposant واحد الوقت. ضد الملك المغربي، même pas ضد الملك المغربي، membre du gouvernement. ونعرفوا الطريقة هذه مليح. نعرفوا الطريقة مليح هذه تاع ليديو ايتيل ولا لوبوزون ايتيل ولا تفرقة. حتى في الجزائر كانوا صحفيين لاعبينها ضد النظام والجمهورية وكلش. بصح كانوا رخاص عند توفيق. qui était impliqué dans l'assassinat de Boudiaf, auquel ils ont allégé. واحد الخطره ils ont ما كانش راح سي بوذياف قتلوه راحوا عند توفيق. Ils se présentaient en tant qu'opposants démocrates qu'ils furent. C'est le même jeu. C'est le même jeu. Et je le dis اللي هو ويدز معاهم اذا كان كش ما عنده. Je suis là, il me dit là où il se trouve. هذا بالشمسي هذا. علاه انا ما نروحش للصحراء الغربيه انا. جو دوا فوار كيسي سو باس. يعني حقوق الانسان عندنا ماشي مليحه على بالي. نو سوم الاغي. رانا عقابها. نو دينونسون شاك جور افيك كوراج. Avec courage. On peut faire l'épicier. On peut faire le commerçant. On peut faire Karim Younes. On peut faire Hadda Hazam. On peut faire Belhimer. On peut faire toutes sortes de trucs. Mais on ne le fait pas. Nous avons une fidélité envers notre pays. Nous dénonçons chaque jour. ما قلناش احنا خير من الناس. في دارنا. في دارنا. في بلادنا. هذه الهضرة. ما حد ما قال عندنا وسم، ولكن هل أن حقيقة حقوق الإنسان يعني أحسن منا في المغرب؟ هل أن حقوق الإنسان أحسن منا في المغرب؟ إنها كارثية. ما على بالناش. On veut aller nous aussi là-bas. Pourquoi? On n'a pas le droit. Parlons de ce Ben Chemsi. Ben Chemsi est venu en 2009, قبل ما يروح les États-Unis. Il est parti en octobre aux États-Unis 2010. Les documents le démontrent qu'il a atterri à Boston en 2010. Qui lui a fait les papiers d'une manière illégale? Qui lui a fait les papiers? Il était un directeur d'un journal تافه زيه اسمه تلكال باللغة الفرنسية، un journal بالعربية اسمه نيشان. On a inventé des historiettes farcies de cancan, médisant à un moment donné, pour le présenter en tant qu'opposant. Voilà, classe, معارض, خلاص. وبنوض علينا الغبار ليه. ok. Il est venu en Algérie en 2009. Pourquoi? Il est venu à Tindouf. Pourquoi? Pour filmer les Sahraouis. Pourquoi? De quel droit tu les filmes? Je ne suis pas comptable envers toi. Ce sont des gens qui ont été déplacés de chez vous. Vous lui avez pris leur terre. Depuis quand le Maroc avait une continuité territoriale vers le sud? أين متى؟ Nous connaissons l'histoire. لقيتوا الجزائريين الرخاص اللي ما يقدروش يريبونديو. احنا مشنا الجزائريين الرخاص. درك نتكلموا على هذه نهار. Vous êtes dans une terre qui ne vous appartient pas. Vous étiez où? Vous êtes façonné par qui, vous? Qui a fait votre continuité territoriale en 1912 alors que vous étiez émietté même pas? Et les documents des États-Unis le démontrent qu'il s'agit d'un sultan de Fès qui n'avait même pas de pouvoir au-delà de 50 km de la montagne.
ودبوريغر l'exemple de Morad Reis. Parce que tout simplement, Hessé هضر علينا الفحل تاع ليفربول قال les Algériens, quel que soit qu'on fait, quelle que soit l'idée qu'on fait sur les Algériens, sur l'Algérie, sur العثمانيين, quel que soit le mauvais العثمانيين, الطبيب ما داروه شريب ودنيا, بس حكينا حاجة. Ce n'est pas à Farhat Mehani de nous dire quand est-ce que l'Algérie a commencé. C'est Hessé qui nous dit. Qu'il y avait une continuité territoriale, fiscale, administrative et sécuritaire. Et c'est le premier pays fédératif. Et c'est vrai. Elle était constituée, l'Algérie. Parce que la France a interposé, a interjecté un nom qui s'appelle Algérie, ramassé de quelques 1664 par un connard pour se réclamer en propriétaire. C'est une vérité. C'est cette vérité à laquelle on doit s'en tenir. Et c'est que nous existons en tant qu'État, en tant qu'un État fédéré en Belgique, contre la Belgique, quel que soit encore, que je répète, ce qu'a dit Hessé, et quelles que soient les applatissances, mais vous êtes venus faire quoi en Algérie? J'ai تخطب روح اخطب. J'ai de la plage, هاي la plage. J'ai تشري, هاي روح اشري. Vas-y. J'ai le souk, هاو السوق. عندك مريض في السبيطار, هاو السبيطار. Pourquoi vous êtes venus au Hirak? Ça manquait les photos, ça manquait les vidéos. La police qui تضرب واحد نحطوه. Et nous attaquons notre pouvoir pour le bien de notre pays. Nous sommes comptables devant personne. Personne. Et personne ne nous façonnera. ولا ننتمي لأي واحد. Heureusement qu'on a fait du bon travail. احنا ما درناش مؤتمر على الجزائر. وما درناش حكومة مؤقتة الجزائر. حكمنا رواحنا. وقلنا أن les Algériens à l'intérieur, ce sont eux qui décident. ولكن السيد هذا اللي عنده انتيسيدون السيد هذا en 2018 كي وقعت مشاكل في الصحراء الغربية تاع حقوق الإنسان وأون فرابي لي فام انسينت à coups de pied على بطونهن ليجهضن je ne sais pas comment يقول باش pour qu'ils n'accomplissent pas leur grossesse ويطيشوا الولاد les bébés. On frappait les femmes sahraouis à coups de, je répète, à coups de pied. واحد ما هضر عليهم parce que مشوا مسلمات ولا مشوا عباد. Et c'est monsieur Ben Chemsi, ce salopard de Ben Chemsi, arriviste, minable arriviste سقاط. Il gît pour nous civiliser, nous les sauvages que nous étions, pour nous démocratiser, nous les. C'est nous qui ont constitué الجزائريين نحطها في بالك malgré que تكرهونا انتم ولي هك ولي هك تحقرونا لي هك احنا درنا حرب George Washington a demandé un jour avant qu'il soit président commandant de l'armée continentale c'est qui les Algériens il n'a pas demandé personne بالفم والملا quel que soit يقولوا علينا nous étions dans l'histoire nous sommes l'histoire nous serons l'avenir parce que جانا وكلاب حكموا فينا برك سي بن شمسي هذا il est venu en 2009 il a fait مع واحد اخر on l'a laissé entrer دخلت سي بن شمسي هذا دخل في 2009 il n'était pas à HRW à Human Rights Watch ما كانش كان تلكال comme quoi وضد اسمه جا هفنا مي qui il a donné à qui il a donné ses bandes mais à qui المن au profit de qui il a filmé à Tindouf au profit de qui ce même Ben Chemsi en 2018 août 2018 عندنا عام ضرب وقعت مشاكل في أمريكا ضجيج كبير منذ حوالي 2014 15 على حقوق الإنسان في أمريكا ça a touché même la Chambre des représentants il fallait remédier. Il y a une succursale qui appartient au service secret marocain qui s'occupe de l'Algérie et du Sahara occidental. Donc, y compris le plan médiatique, le plan de contrecarrer, la propagande et toutes les enquêtes au niveau des États-Unis, au niveau des pays européens, même au niveau du Danemark, en Hollande, partout, et en Suède, partout. Ils ont leurs éléments. Okay. Leurs éléments qui font. لازم ينجزوا لهم العمل. وقعت شوشرة شوية في أمريكا. متفكرها أنا. Ils ont demandé à les services secrets عندهم leurs éléments. Bon. جاو deux Espagnols محاميين إسبانيين مساكن يعني فحولة هايلين اسبانيول.
جاو للعيون باش يشوفوا يعني يديروا سي دي افوكا دي دروا de l'homme. Ils ont été malmenés, coffrés, séquestrés et renvoyés. ما عطاولهمش بن شمسيه وقعد من 1 حتى ل 9 تسمى لا بوليس تاع الجزائر شويه على الاقل. هذه هي الغير ديمقراطيه اللي نهاجموا فيها، تسمىها شويه كانوا فعول على الاقل. خلوك حتى ل 9 اوت وهم يشوفوا فيك، وراح 9 اوت وقفوك. لا علينا ما يكونوا وقفوك، مي كاس تو فيان فيري شي نو واش جيت دير. سي بن شمسي في كي راحوا لي زيسبانيول اللي طالع الصحراء الغربيه، ثم قالوا لهم تاع لو ماروك a envoyé le meilleur de lui-même qui est impartial. عجب. Avec un autre connard comme lui, ils sont allés au Sahara al-Gharbia à Lyon pour rencontrer des gens. Et les Sahraouis ont refusé, la majorité ont refusé, mais ils ont quand même pu avoir leur clientèle, les rendus, les félins, les cachiristes. Ils ont fait un rapport. Le comble, ya jama'a, le comble, ya jama'a, le comble, ya jama'a, le comble, ya jama'a. Le rapport a été parrainé par HRW aux États-Unis. Et comme HRW elle est un petit peu mi-figue, il n'est pas comme solide qui m'a Amnesty, donc ça peut passer parce que toujours est-il, elle est un peu tendre avec le lobby israélien des États-Unis. Donc مش على غزة برك، مش على غزة واسمه لا علينا. je veux pas tomber dans le dialogue تاع بعض الإسلاميين اللي ما عجبنيش وبعض اللي قاعدين يديروا نفسهم، ولكن on va traiter de manière objective. Le Human Rights Watch est apprécié. Bon, même elle dit de temps en temps des rapports, mais ils ont parrainé le rapport qui était un petit peu. قالوا هناك تجاوزات قليله في الصحراء الغربيه avec des recommandations وما عمليش انا. ils étaient tendres avec, étant donné que c'est les services secrets marocains qui les ont envoyés. Ils ont bloqué les Espagnols et envoyé Ben Chemsi وصح. Donc de vue de loin les Sahraouis, voilà, السيد هذا وعنده مشكل مع البلاط المغربي مع نوبوزون. هو il a façonné ces histoires. Je vais vous dire quand est-ce qu'il les a façonnés. Donc il a fait un rapport. Voilà. Et ce même personne, pourquoi nous n'allons pas à Sahara al-Gharbia faire un rapport? علاش؟ يا اخي حتى احنا من حقنا. قال له اذا كان كليت كباش الناس انت جيت عندنا تصور، وعلى احنا ما نصوروش عندك؟ على احنا ما عندناش واحد ولا واحد je ne sais pas quoi, par quel mécanisme il sera lui aussi responsable de l'Afrique du Nord dans l'organisation Human Rights Watch جزائري, alors que nous étions الأولين احنا هم الأولين اللي خلقنا أول منظمة لحقوق الإنسان في الجزائر في شمال افريقيا والوطن، ليس في الوطن العربي وشمال افريقيا، في المشرق العربي وشمال افريقيا، بل في كل العالم الاسلامي قاطبه. 1984 1985. 3 ans après que le Canada a accepté la charte des droits et des libertés, le pays, le Canada, qui est développé quand même. Nous avons fait cet acte, nous avons fait cette œuvre, nous avons réalisé cette œuvre. Mais pourquoi nous n'avons pas choisi? Et que Ben Chemsi, curieusement, a été choisi. Et que Ben Chemsi se faufile quelque part pour se représenter comme observateur à Tunis ou Masr ou le Jazair. Pourquoi il n'est pas responsable à Al-Maghreb? Comme il l'a fait pour Sahara al-Gharbia, lorsqu'il est allé un petit peu fausser plans et prévisions des Espagnols venus s'enquêter sur la situation dégradante, calamiteuse, alarmante, apocalyptique نتاع البشريه اللي ديتوا لها ارضها وسرقتوهم sur instruction de Franco et de la France en 1975, qui قال لكم allez-y, partagez Sahara al-Gharbia parce que l'Algérie a des idées, l'Algérie veut créer un État croupillant, l'Algérie a des idées, ici il a un accès à l'Atlantique, elle aura encore des idées. C'est ça votre plan, vous nous avez attaqué dans le dos. Ben Chemsi, شكون اللي داك الامريكان؟ Lorsque vous avez prétendu que vous avez des difficultés avec le gouvernement marocain, qui vous a visité? Ou dès l'Amérique en octobre 2010. Et subitement, tu as eu, alors que des gens passent 5 années pour avoir 6 ans même des enquêtes sécuritaires. Vous n'avez passé par aucun dossier. Par aucun dossier. Vous avez eu votre résidence permanente, ensuite une citoyenneté. Pourquoi? Pourquoi?
Et vous êtes allé où aussi, Ben Chemsi, Rida Ben Chemsi? Vous qui n'êtes même pas diplômé en sciences politiques et que même le journal le dernier journal algérien, الصحافة على بالنا عند من خلقت. Vous étiez qui انتوما في الصحافة؟ سي لا ليتيراتور عندنا والناس الكل تعرف هذه. سوني با كي خلق الشروق الشروق والبلاد والزبل هذايا الرخاص هذوما اللي يطيحوا بينا اللي يروحوا يجروا باش يكتبوا على وفاة ممثل ان شيان دو ميرد موت قزي والكلاب تعزي. سي سون تو كي رامني لا باسيس à l'Algérie. الرخص. Depuis longtemps je connais la presse. يدوه سي بن شمسي تاع تلكال يروح لامريكا immédiatement résident permanent et immédiatement citoyen américain. à Boston il est allé باش يلقى واحد تاع اسمه الودادي ناصر ودادي من موريتانيا زيو يكرهوا الجزائر ويبلانيفيو كيلكو بار بور نو فرابي دون لو دو. حنا اللي نكرهوا اليهود انتيسيميت والملك المغرب انه متسامح. حنا ولينا دي بطار ما عندناش اصل. حنا كنا مع الروس وهما كانوا معاهم. هما اللي عرفوهم. اي تو سكي ايتي دي كونتر نو ا واشنطن. الحركات العدائيه التي تضرب شعبنا وتضرب بلده كل يوم. Et nous avons, j'ai personnellement toutes les listes, j'ai accès à toutes les listes des contacts avec les sénateurs et ce que vous faites, y compris avec le sénateur de la Floride, avec Ali Aslo Koubi. Parce que vous avez prétendu انه الجزائر مع الديكتاتور كانت مع الديكتاتور كاسترو وانتم انتم كنتم مع باتيستا. Monsieur Ben Chemsi est parti à Boston en 2010. La préparation a été faite في إطار الربيع العربي. Parce qu'il faut que des intellectuels choisis la marmelade تاع البغال هذوما que personne n'ose prononcer une analyse correcte. Parce que غيارين façonnاهم le right wings اللي يفوندوا في إسرائيل. Et curieusement المؤتمر الإسلامي الأمريكي بقيادة الودادي يخلق سيتا ويخلق حاجة اسمها فري أرابس dirigé par ce Ben Chemsi. Qui vous a donné l'argent? C'était à un moment donné où vous avez fait ce que vous avez fait. Et vous avez supporté une intervention américaine contre la Syrie pour la démocratiser. حنا ما سوارة ماذا بينا ياخذوا أمورهم كما يحبوهم. Et nous sommes contre les interventions par n'importe quelle manière. Les peuples doivent se prendre en charge. Et c'est pour cela que nous donnons l'exemple. Vous ne la voyez pas, mais c'est très beau en Algérie. Nous avançons en toute indépendance. Il n'y a aucune personne, aucune personne, c'est hermétique. حراكنا جزائري في إطار جزائري لا ننتمي لأي موجة. La belle œuvre. Vous avez peur du Hirak? On vous a envoyé pour photographier. Ça va venir chez vous. العثمانيين ذهبوا من عندنا في 1830 سيذهبوا السعوديين اللي عندكم. À Boston, vous avez reçu de l'argent pour créer Free Arabs. La grande propagande avec les sénateurs comme quoi il faut canaliser ces révolutions au profit de qui? Au profit d'Israël. Je ne veux pas spéculer sur Israël, c'est الله يسهل ما باش ما نطيحش في هذيك الهضره اللي شسم. وكأنكم pour plaire, pour faire la démocratie, il faut plaire à un commanditaire. C'est en fonction, vous achetez en fonction de quelqu'un qui vous prépare le canevas. C'est cette vérité. Il vous prépare le camp. Il vous prépare le canevas. C'est comme si vous envoyez les imams الجزائر تبعثوا الأئمة إلى باريس. ورغم أنني جمهوري وديمقراطي et je m'assume et je m'assure et je me réclame. ولكنني لا أقبل أن أئمة جزائريين soient bénéficiaires d'une mise à niveau وين au centre catholique de Paris. Quelle symbolique! Nous ne sommes pas capables d'être mis à niveau par nous-mêmes, y compris les imams, si ce n'est pas Ihan. Vous voulez être mis à niveau par quelques succursales. Nous, non. On peut aussi faire ce qu'on... Nous n'avons pas pris ce chemin. Nous voulons démocratiser notre pays par son peuple lui-même, sans interférence. Ok. Et c'est pour cela que مليحة فيك يسحتوك وترحيلك مرحب به اليوم وغدا
وأرجو أن يغلقوا لك الباب كل نهائيا. Vous avez créé Free Arabs et que Larry Diamond de Boston vous a pris subitement parce que vous étiez un élément essentiel qui a fait un article sur les Mizrah, qui étaient les pan-arabes d'Israël plus démocratiques que l'Est de l'Arabie. Ça ne nous concernait pas. Et il vous a pris Larry Diamond. Il vous a ramené à Stanford avec la qualité d'un invité privilégié dans la chaire Ntao, University of Stanford, Stanford University. Et vous avez prétendu que les chercheurs في Berkeley, na'latullahi alayk. Un chercheur, il est un chercheur dans une, un chercheur, c'est un chercheur dans quelque chose de scientifique. انت كتف عندك un diplôme من الرباط. Qu'est-ce que vous allez chercher? Et vous avez reçu si Ben Shamsi, vous avez reçu toute l'aide nécessaire pour avoir la citoyenneté. Et j'étais en train de vérifier le site Free Arabs que vous avez ouvert et vous avez prétendu c'est votre $25,000. Il a été fermé. Pourquoi vous l'avez fermé? On vous a pris en charge par Human Rights Watch, Kenneth, qui ose nous dénoncer et ne pas dénoncer les Algériens qui veulent partir au Sahara occidental. Au Sahara occidental, اوكي. حنا حابين نروحوا نشوف. علاه تجي عندنا وحنا ما نقدرش نجو؟ علاه انت عبد وحنا لا؟ Pourquoi vous filmez chez nous? Vous êtes venu faire quoi? Vous êtes venu dans un but essentiel. C'est une mission téléguidée par la succursale que vous connaissez, qui est les tentacules de Washington DC, مع le centre marocain policy something like that. وعندها les tentacules في فرنسا والتي تذهب وتقول علينا ما تقول. Nous savons, si Ben Shamsi, et vous n'avez pas dénoncé ça, que le chef du service secret marocain en 2013-2014, ce n'est pas l'Arabie Saoudite qui l'a dit, et je suis bien recherchiste, que votre chef de service secret avec le ministre des Affaires étrangères, vous avez demandé à 2 reprises de rencontrer le chef de l'AIPAC. إذا كان هذه غلطة لا تحداك. New York Times, Washington Post, certains journaux, Boston Globe, on a parlé. Vous avez rencontré le chef de l'AIPAC. Pourquoi? تحرشوا علينا في إسرائيل. علاش تحرش عليا في إسرائيل؟ كان عندك مشكل معايا أنا روح. إلا تحرش عليا لا إسرائيل لا دولة أخرى. Vous êtes allé commander une assistance parce que vous avez prétendu que l'Algérie est un danger pour Israël. Et vous l'avez répété. بلي حنا des antisémites نكرهوا اليهود وحنا درنا في اليهود وانتم عاونتوا اليهود وك vous avez اسمه et les Palestiniens. Vous que le roi Hassan II en 1994 a voulu nous coloniser. Il les dépense en armement et le centre d'écoute placé quelque part près de Marsa Ben Mhid. Et vous n'allez pas me dire sur le territoire espagnol, c'était sur votre territoire, même إذا كان الجزيرة اللي تاعكم. وما قبلتوش تحرروها في 1791 قبلتم بالإسبان. باسكو محمد الكبير تاع معسكر كيحرر وهران باسكو ديجا لي اسبانيول ايتي اورون غراس ا فو باسكو فوزات مع الشوشره من تلمسان جماعه اللي بقات من بن حمو الملك بن حمو التافه alors que les Snoussi qui ont se révolté vous les avez attaqués vous les avez attaqués. C'est l'histoire depuis le temps vous n'avez jamais constitué un territoire. C'est une vérité. En 1912 j'ai واحد من الدشره تاعي elle a rencontré votre roi en 1912 à Paris, lors qui قبل le mandat, celui qui l'a remplacé déjà. Et en 1926 aussi, lors de l'inauguration de مسجد باريس les Algériens اللي بناوه بعرقهم بصواردهم ويضحوا. Vous nous frappez dans le dos chaque jour. Maintenant tu es venu au Hirak pour le bien de l'Algérie, la démocratie. Vous êtes en train de dire le canevas pour les diapositives. اللي باش تعطيهم لجماعتك يديك لاري دايموند. علاش شكون انت تخلق مع هذاك الوداد دي لارجون فو؟ vous avez fait comme l'égyptien اللي لعبوا على بوش وقالوا له اعطينا صوارد باش نرموا مجد بن العاص لصورة الولايات المتحدة الأمريكية في مصر. vous avez درتوا ندبتوا للجالية نتاعكم تسنوا في الصوارد من عندهم. ils vous font comme ils veulent. Parce que justement, démocratiser le monde arabe auquel vous appartenez, il doit être fait selon un couloir bien déterminé.
C'est pour cela le principe de ربيع de merde, moi je le rejette. أنا ندير في بلادي كيما نشوف أنا. بيرسون أنا ينعت لي واحد أنا درت حرب. أنا درت حرب باش حررت بلدي. C'est pas l'Espagne qui m'a façonné ni la France. C'est une guerre fratricide. كيستقل لنا حمار ما عندناش. حمار ما عندناش باش نهزو الماء. الامريكان بعث لنا الزيت والسميد وعادوا يقولوا شكاير بن بله اللي يشفوا. Vous nous avez attaqués sous prétexte que vous avez des territoires chez nous. Vous n'avez pas attaqué lorsque la France était là-bas, là, parce que كنتوا ترجفوا. Parce que c'est grâce à nous aussi. 54 lorsqu'il a été déclenché que ça a précipité. Nous que nous avons une sympathie معاكم وجامي خدعناكم. Et lors de l'indépendance, le premier pays que nous avons visité c'est le Maroc. Au moins finalement. Et au moins finalement on continue à dénoncer notre pays. Ce n'est pas parce que nous parce que le moment Mossad, nous avons cette capacité de le faire. Nous n'avons besoin de personne, y compris un tas plus précisément. Chercheurs de Stanford. Pourquoi vous avez fermé le site? Pourquoi il vous attaque, Max? Intervention en Syrie. Vous étiez pour l'intervention en Syrie avec l'Institut Hoover, justement. Mais pourquoi il vous attaque, Max Blumenthal, Yehudi? Yehudi, Max Blumenthal. Pourquoi il vous attaque? Il vous a accusé d'avoir reçu. هو يهودي ماخذ موقف مع فلسطينيين. Je l'ai vu une fois à Toronto. Une fois واحد الوقت كنت حتى انايا. Je l'ai vu une fois. Je connais Chizudovski تاع Ottawa. هذوما لي جون تاع الجلوبال تاع الانستيتيو جلوبال دو لا مونداليزاسيون. انا كتبت عندهم ان ارتيكل على شارون وبوش كي كنت حتى انا واش اسمه او الحق حماس درك تاع مقري ظهر حتى يدافع على فلسطين. Pourquoi vous avez qui vous a وعلاش كنت مع l'intervention? Pourquoi? Mais pourquoi il vous attaque? شد عليك قال هو اللي شد عليك قال انتوما الفري ارابس. كتبت واحد الخطره ان ارتيكل ميزرا يجو ار ذا التيميت بان اراب. عجب. ولا يسي هذا الامريكان اسلامي كونغرس تاع الوادي اللي تلقى صور درت معاه انتيا باش الحس العربي في اطار لائكي كبير وعلماني جو سي با كوا ودرت واحد الوقت non vous n'étiez pas الاخر هذاك الوادي الوادي يعطيه واد qu'est-ce qu'il a comment il s'appelle Reda Benchefsi reconnaît et détaille le rapport récurrent qu'il a avec l'AIC avant la création de Free Arabs. Mon premier contact avec l'AIC date de 2007. Faux. C'est la personne qui est venue à Casablanca qui vous a ramené parce que vous étiez utile. Parce que vous avez lui dit من حق إسرائيل هو أنت قلت له بركة من حق إسرائيل الدفاع على نفسها هو قال لك هاك هو الشاك سلك البروسي تاع الهف اللي عطاوك. Ce n'est pas parce que حنا نديرو في لا سيرونشير على إسرائيل. Non, pas du tout. ومش نحن الفلسطينيين ديجا حنا جزائريين. nous avons une position de principe سهله مال لا خلوطه لا ذاك لا نعيط في الصاد نتاع بليده. nous sommes pour la paix, nous sommes pour les droits inaliénables du peuple palestinien et l'exécution des résolutions. On répète ça devant les Américains. J'ai répété ça قدام هذاك ليفي هذاك برنار ليفي ديجا بوجرت له قلتها له في وجهه نورمال عليه عقدني انا ويزيد يجي تلقاني بوجر له ونزيد نقول جاي يدير لي في درس قلت هذاك قال لي حتى شي سكت باسكو كي نتعقد منه وانا ويهدر ماذا بيا يهدر نكون حاضر انا ليفي يوم ما دونيش ليفي برنار ليفي هذاك يقول لك تاع الثورات وديجا دار له بروسي واحد البوليسي في الميشيغان لقاه يتبول في قال له ارواحنا دار له بروسي $80 بروسي لانه خرجوا يتبولوا قال له ام فرنش فيلوزوفر ام ان ميشن اي سو اي هاف ا ميتينغ وذ شارون هذيك الاكتريس شارون هذيك Je l'ai vu tout simplement, j'ai dit ma position, أنا فلسطيني ولا قاعد ندير لا شامبرايكو. Nous sommes avec le peuple palestinien في حقوقه ندير نوصلين عليه. C'est au peuple palestinien de combattre. براسو يموتوا منه مليون ولا مليونين دو كومبات. احنا علينا كان عنده $10 ولا حاجه نعطوها للريليف هذيك نتاع واشنطن اللي تعاون الفلسطينيين تاع الزيتون. هاي اكسيون كونكريت. Vous avez fait quoi? Vous êtes venu en Algérie photographier quoi?
مي لافير دو ماكس هذيا ويلي كريديبل ماكس مسيو ماكس محترم. Pas de financement, vous avez un slate, pas de financement. Il assure que tous ces autres contacts là ici ont débouché sans aucune rémunération. Et que le site Free Arab, ça a été financé par ces derniers publics. Il y a des deniers publics de 25 000 $ pour mettre un site en place à Boston. Parce que vous étiez, tout le formé le groupe هذاك واستعملوكم المحافظين الجدد لأنهم qu'est-ce qu'ils veulent? Ils veulent façonner certains pays arabes en fonction pas de la démocratie, mais en fonction qu'ils acceptent en fonction de certaines idéologies, y compris les évangélistes. Les ساهلين نفضلوا برك. قال سي محمد الأمريكي on parle avec les gens ماشي معقد. Mais l'affaire de mon pays, c'est l'affaire de mon pays. Pourquoi il me dicte أنايا؟ Pourquoi il doit me dicter أنايا كيفاش ندير الديمقراطية على بلاد؟ Et enfin, وقت نروحوا للصحراء الغربية. Le Maroc, vous êtes marocain, vous êtes allé dans un territoire occupé. Et vous avez fait un rapport fallacieux. Déjà des simplistes, simples, mais vous n'avez pas dénoncé. Mais laissez-nous partir aussi. كنت خلينا ذاك نطلبوا من الحكومة الجزائرية تخليك. ما نتفاهموش معها الحكومة. واش درس تعطينا في الديمقراطية؟ نسحقوك. علاش نسحقوك؟ سيليا كان المنظمه الدوليه تحب تكريتيكي الجزائر من حقها تكريتيكي. لا ديجا لا ماتير عندها لي ريبريزونتون تاعها. ديجا امنيستي انترناسيونال عندها وحده جزائريه هي تحضر. وعلاه ما ديرش pourquoi elle n'accepte pas Human Rights Watch d'un Algérien sur place ولا donc pourquoi elle fait le genre de board هذاك تاع حسام المصري هذاك اللي يزيك اللي يقبض حتى هو كون كوا باش pour plaire à qui? À Pew, à Carnegie, à qui il plaît? Au sénateur de Boston, pas au sénateur de Boston, au sénateur du Connecticut. À qui, comme vous? À qui? Pourquoi vous nous attaquez, filles, à Washington? Pourquoi vous nous frappez dans le dos? Vous frappez le peuple algérien. Vous frappez le pays, l'Algérie. Vous voulez pas, vous voulez même الأمازيغية تحبوا نجوا معاكم، أمازيغية الملك ما نجوش. أما كل واحد أمازيغيته حتى أنتم تتصرفون كما نتصرف نحن. Voilà. Nous faisons un effort dans notre pays, faites comme nous, ou fermez-la. عندنا ضمير احنا. Nous sommes plus nombreux à contester. Vous êtes même pas quelques-uns déjà فيكم فين. Peut-être هذاك مبارك ولا شكون اللي فيكم؟ شكون اللي فيكم؟ شكون على هذا نهضروا على الجينيرو تاعنا. Nous avons le courage aujourd'hui et demain. شكون في العرب ولا في حتى بلاد افي لو كوراج même تقولوا علينا nous sommes indisciplinés parce que nous avons fait une révolution. Vous n'avez fait rien du tout. Vous avez reçu le cutis, vous avez reçu le canevas, le patchwork de la France. C'est ça. Et vous êtes amis avec notre ami. Vous êtes amis avec, bien sûr. Bien sûr. Qui vous a choisi? Qui vous a introduit? Pourquoi vous êtes à Stanford? Pourquoi vous êtes avec Larry Diamond? Pourquoi vous êtes à Hoover? Qui vous a financé? Qu'est-ce que vous avez écrit? À qui vous êtes un élément du service secret. Vous travaillez pour une succursale. Vous travaillez pour une succursale. C'est la même succursale qui a proposé au Maroc, au roi du Maroc, باش يقلد هذاك السيناتور تاع لا فلوريد. C'est pas un sénateur, c'est un membre de la Chambre des représentants. L'espagnol, je sais pas comment il s'appelle. Le cubain هذاك. تجروا كم تجروا الايامات. كم تجروا تسبسبون باش تقولوا لامريكا واسرائيل باللي لازم تعاونونا في الصحراء باسكو شوف علاش هذه مش هذه فحوليه هذه فحوليه.